Kongbada phamung humpu leiba COVID Care Center CM na sanga khrei vaccine kapadagi pukham chamasna singbasing haksang da pe haibasing iru sengna luthoknaba CM na hai khrei makru thong saba loire athubada sangaduna miyamda sinaragane biren Imphal East ki manung chanba kongbada leiba Standard College ki multipurpose hall da nauna sem sarakiba phamung humpu leiba COVID Care Center ngasi Manipur ki Chief Minister N Biren na sanga khrei thauram asiga mari leinana CM na hai Hauzik Pauba state asigi miyoi lak taruklom vaccine kapthokhrei vaccine gi matangda lana pau sandoklibasing miyamna thajabigano kanagumba kharana vaccine asi kaptanaba lana sandokpa yaure asigumba thawong asi tawbigano miyamda lana sandokpasing hananasu phagatpa laikhrei makhatanasu phagatlagane hauzik kapliba vaccine asi malemgi thakta yanaraba hidakne aihak isamaksu vaccine kapkhrei masida pukham tenko chamas napa leite Iru ludrabadi napane maramaduna sengna iru luraga yenglabadi naploi haiki mahakna hai covid na sibagi changwang libasi maruwaina covid khaktana naraga siba natte masagi anaba kayaga punsilaktuna comorbidity oiduna leitavane anaba singase kananaba laingakna mathau taba ventilator yauba ICU bed kaya masing hengat halei doctor nursing nasu thawai yauna layeng biu laisat asi tha amaro masida laksin bangamlagani haina thajaba thamle Thauram asigi khudong saba lauraga CM na makru thonggi matangda palladuna makhatana hai Imphal jiribam lambigi maruoiba thong ama oiriba makru thong saba loire lakliba chaichat taraga mangada sanganaba thaurang tawre adumoinamak thong asida truck lanba yare haibaga miyamda sinaragane Manipur gi miyamna matam sangnadagi ningjaduna laklaba Imphal jiribam lambigi maruoiba thongsing matamgi chunaba mawongda RCC bridge oina sengbat pahaibasi Lainga ki pandam oiduna lakhi lambi asigi maru oiba thong haibadi barak thong amadi makru thong ngasidi laingak na mangjaramba manglan mangphaunare barak thong su ayamba saba loire haiki ngasi hangdokliba covid care center asi maru oina mild symptomatic positive patient sing layeng nabani haidi center asida punna doctor taraga nithoi nurse taraga mari amadi multitasking staff mapan leiduna mathau tawgadore George Floyd ki mihat ki video namkiba teenager aduna Pulitzer Prize phangkhrei angobu police officer na African American George Floyd pu hatkibagi video namkiba teenager aduda Pulitzer Prize board na akhanaba journalism award ama pikhrei Darnella Farzier da mihat adugi recording thona phana tawbagi damak citation ama piragane Derek Chauvin na Floyd ki mangakta makhuna nambadugi video aduna mamang sahigi me thada malem sinba thungna racism amade Police singi mayokta miyamna protest ongnarakhi haina pau asina phongdorokle K-pop asi cancer ni music asi pusilakba miyoidu phagane Kim North Korean lusingba Kim Jong Un na K-pop music asi sathiba cancer ni masi nalaipak tu ginaha singdu karap ohelli hai khre haina Seoul da phongba Delhi NK na phongdokle kana gumbana South Korean masak yawba sing hek yanglamba natraga purambada Chahi taraga mga kaisum sangda thamduna awaba thabak suhangani haiba anauba lo ama kimna semkhre hairi K-pop smuggler singbuna sibagi cherak phauba phangba yai hainasu makhatana palle North Korea gi naha singi phijet samhat wangang lamchat na chingbada K-pop K-movies na chingba singna honghanduna leipak adugi culture pumkai kai halle haina kimna phongdokle masi South Korea na North Korea da toksilakba culture gi oiba lani haina kimna kanna phongdokle Space ta mouse sperm chahi taruk muk hingba ngamle aphaba macha pokle Japanese researchers International Space Station ISS ta malem asidagi history ama oina 2013 da pukhiba mouse sperm sing hingba ngamle chahi taruki matungda space ta cosmic radiation ka hena wanglabasu planet asida free dried sperm sing breathe tawbada sizinaba outer space asidagi SpaceX shuttle da Earth thizinanabagi damak purakhrei Study asi Japanese researchers group amana phongdokibani hairi study aduda space ta chahi kaya store tawduna thamkhraba mouse sperm aduna mai pakna masa pharaba masa sing poki haina journal Science Advances na phongdorokhrei freeze fried mouse sperm aduna chamag homponi pan health pubsing genetic defect amata leitana poglakhibane wakayama kauba makok thongba researcher asina phongdoklakpada Robert Helen amadi Isaac Asimov ki science fiction sing aduna mahak pupukning thogot khibani hairi taseng badima masadi astronaut oiba pamki amasung kaina thangda scientist ama oina settle tawkhibani space koibagi angakpa sing adu paumi sing da phongdokhi
Wakayama amasung mahaki kaliksingna Japan da leba University of Yamanashi asida 48 ampoules of the freeze-fried material yauraba mouse spam box lot ahum ISS dagi 2013 da long term study taunaba halakibani haide mahak hojik University of Yamanashi Advanced Biotechnology Center da director oire Wakayama na mai paglakpa si tunggidamak miyoiba khaknatana pet amasung yumda yokpa sa singsu malem asida tamthiraba disaster na mangan khigdobadagi kalhuna ba long term space travel taunaba miyoibana genetic resource ki diversity singasi maintain tawba mathau tai study asina orbital outpost chahi chani fauba store tawba yagani haina tim asigi calculation na haire covid tagi ingna chikna misi mina yaudana leiragani thajei malem gi tamthiraba covid laichetagi ing tapna misi mina yaudana nungaina ingna chikna leiragani haibagi thajaba lai wafam asi ibudau phunal ningthau telhaiba committee na sinduna kairau kendra gi manung chanba maring phurup singna khundaduna leiriba phunal singda leiba ibudau phunal ningthau telhaibagi chahi gi oiba ira thoni amadi covid laichet asibu ngakthongna ba pangthokiba thoramda state planning board ki deputy chairman kairau ac gi mla su oiriba lining thau sanamahi temple board ki vice president laurembam rameswar mitai na haikivane mahakna makata na hai laichet asidagi ngakthongna ba Kiam gaida leiba ibudau khagem bagi laisangda miyam na ngarangsu thongni bagi thoram pangthokre abade kendra sigi miyam na SOP ngakna isa gi thawai pangthokna basu khangan khing ngasigi thoram asida tongan ba mafam dagi lakpa miyam na ibudau gi khubamda haira katuna thongni khing patsoi kendra gi imung samapan go humpu humdoida ramesorna tengbang pi khre hauji malem pumbada paksana sandorokliba covid-19 laichet ki saitheng phanglaba pasoi kendra gi laikai mari thaunaujam laikai konthaujam laikai haino pok amade ningthem kol gi yumthong chamapan go humpum doida ngasi RK Fortune Developer Private Limited ki managing director RK Ramesorna nongmada sang bachana thangnaba polam sing yenthokre polam yenthokpa sigi damak laikai sing asigi club maira paibi amade miyamna RK Ramesor bu thagatpa phongdokpa ga loinana mahakna tawruba thabak khudingmakta mai paktuna miyam gi seva tawba ngambo oyu haina taibang semba mapuda thongni jaki haiki Manipur State COVID-19 gi update ta haukiba pungkun mari gi manungda miyoi chamnga ga yangkhai mari COVID-19 positive confirm oire miyoi chatrit ka yangkhai ma thoina discharge tawkhre amasung miyoi 15 na leikidre laichat asigi apunba confirm case masing lising yangkhai mapan chahum ga kunithoi sukhre active case na lising nipan ga chatre tarane laichat asidagi recover tawkhraba apunba masing na lising nifumapan chatru ka yangkhai humdoi sukhre laichat asidagi laikidaba apunba masing chamapan ga yangkhai mapan sukhre amade laichat asigi fagatpagi chang chada marifu humdoi dasmik taret sinone